koboria buna oyomo bw'abanto bao baria oratokanie gochi chigendererete iga, most of us ntochiancheti. Abanto abange nigo bakumeti ng'a Ibrahim taiyo Kisii County. Inche nonde. Abanto abachicha bagacha gonkwania bwona aria, bakaba abageni bare bwango bwango iga saa mbili iga buna baikire, niinwete nagoikaransa bare toragere, ngochia gosoka ng'una naende bachire. Ngochia gokumia iga, nkomina naende amasasi bakare goaka isiko goteba mbuya mono, genda buya. Ase engencho rende mbamanyete eki bagokora ki? Bagokora. Abageni abaya bagocha baikaransa. Your Excellency, ewodi eye intwe ntwaroche amasasi, ntwaitete iga naende batiira iga baturumboka iga bagenda. Ekagera togateba onye namasasi, aro rirorio moratoite twensi. Naki kiagerete abageni abwo bachete gonkwania aria ekero bachia gokora iga, abanto ababugete abang'ina mbana kiamo, bakoboria tiga onye namatoro abageni abwo bache abakanya bakore ki? Bachire. Ibrahim okirire, ng'ete eserekari chingaki bakore uchunguzi yabo. Nekero egakora, manya ng'a Ibrahim engaki eyemo ngokonya arenge eserekari information. Eserekari gegotara na Ibrahim gotara na eserekari yachire esimi yarusetigwe mwane eribwatire Nairobi yaretire abamura batato igaa last week ore last week Nairobi narenge ebituo biria abanto baria baruete ntaete komanya mbanto ki. Are you getting it? Gokwanete nabogisa baria bagenderete nekiina, mang'ana are gochia aria bonsi tari konya kwana mono. But kende ekio keratoke, eripoti babwate, eripoti nabwate eye gochia. Nario torachake gokwana tomanye naki omorembe oria twachagete korwa 2006 nkai ochiete Kisii town ogoturwana otari korora ase tokoenda gochia. So, titaete gokwana amange, Ibrahim omonto bw'amang'ana amake. Inche bono, erongori nimbwate aye kijana, take it easy. Bas, erongori nimbwate ekero nare gocha, ah, Omosiasi oito nantomera 20,000. Buna erongori gocha ase efamiri eye yanyorete obokonyi. Naboigo nainche omonyene. Naende rende nindoche buna ebinto naki bigendererete, egekorera omwalimu abageni abwatane abange, egasi akorera aa nigo ere enkong'u egekorera abanto goika baragere, nonye abanto bakorete ki? Obokong'u bore oo. They have spent a lot. Na inche nkomomenta nde another 10,000 egere chikonye abana aba. So bono ase chingaki echio mwang'eire twakwanire ng'a nchere morete leader uh, minority akwane atoretere our deputy governor atoretere governor atu address egere tokore omokutano ase omorembe egento gioka ntatake korwa igaa nase ase omorembe tigotaka ko gotolerate gochia igo muri bonsi baratake gotokea.